Giitaan ang rugin ti wet season, palpalagipan ti Department of Health Cordillera dagiti umili nga agannad kontra kadagiti waterborne disease. Pakiramanan ti sakit a cholera, typhoid fever, hepatitis A, rotavirus, paralytic shellfish poisoning, ken dysentery. Dagito ay katpataudan dagiti na makaakar nga organismo kasi ti virus, bakterya, ken parasites amang kontami na iti taraon ken danom. Sintomas kadagiti nasa o asakit ti masansan a panagiblang, panagsarwa, gurigor, panakapukaw ti ganas amangan ken sakit iti tiyan. Iti datos ti Department of Health Cordillera manipo Enero agingga idi Mayo itaatawon 445 a kaso ti typhoid fever ti nairista payat adwa ti pimusay. May sa tinasa o sakit kadagiti kang runaan nga agraraira iti rehiyon tunggal panwen ti napnap.